Salamo se lau whāwalu. Ua wala auia me umalava ia vivi atu ia Iova. Ia utau vivi atu ia Ioa. Ia utau vivi atu ia Iova mai le langi. Ia utau vivi atu ia te ia I mea maululunga. Ia vivi atu ia te ia utau wana angelu umalava. Vivi atu ia te ia utau wana au umalava. Ia vivi atu ia te ia le la ma le masina. Ia vivi atu ia te ia outou fetu uma o lo fepulafi mai. Ia vivi atu ia te ia le langi o langi. Ma vai o lo ilunga o le langi. Ia lantou vivi atu I le suafo Iova. Awa o ia na fetala iane o na faia lava lea. Na ia whaatu mawina fo I lantou e whaavavau lava. Na whaia ia le tū la fono. E le solia lava. Ia vivi atu ia Iova I le lalo langi o tani mo ma mea loloto uma. O le afi ma le uatoa. O le kiona ma le usa. O le matangi a whai. O lo whaia la na fionga. O maunga te tele, ma maunga iti umalava. O la au e fua mai, ma arasi umalava. O manu fe ai, ma manu vai wha uma. O mea fetolofi, ma manu fe lelei. O tupo le lalolangi, ma nuu atoa umalava. O alii, ma wha masina uma o le lalolangi. O taulelea atoa mataini. O toia ina atoa matama. Ia lantau vivi atu I le suafo Iova. Awa ua na o lona suafa e mamalu. O lona vi inga ua sili lea I le lalolangi atoa malelangi. Ua whaamawalunga ina fo ia le nifo o lona nuu. O le vi inga o na tangata mio tua uma. O le whanaunga Israelu. O le nuolo o lantalata ia te ia. Ia outou vivi atu ia Ioa.